Transport Express Jaya Bintang Film Parma manuju Jakarta dan sekitarnya. Diikuti oleh ANS dengan julukan Automotif. Terlihat satu unit MPM, MPM Velago memasuki Terminal Udara Solok. Persiapan keberangkatan menuju perantauan Jakarta dan sekitarnya, bosku. Terlihat telah standby tiga unit MPM menuju Jakarta pada hari ini. Dan di saat yang bersamaan, salah satu unit MPM, Mutia Putri Mulia, langsung meninggalkan Terminal Udara Solok menuju perantauan Jakarta Bandung. Dan MPM diikuti oleh Eva Star menuju daerah tujuan perantauan Kota Palembang. Secara mengejutkan, masuk satu bus Palala dari perantauan Jakarta dan sekitarnya di Terminal Udara Solok. Palala E06 Sakeso pada pukul 12 lewat 30 menit. Palala Sakeso baru saja datang di Terminal Udara Solok dari Jakarta. Di saat bus Sumbar masih menuju perantauan Jakarta dan sekitarnya, Palala Sakeso sudah datang dari perantauan Jakarta dan sekitarnya di Terminal Udara Solok, bosku, pada pukul 12 lewat 30 menit. Jam bara barangkek Jakarta, Mas Bray? Jam 12, Bang. Jam 12? Ya. Kini lah tibo, ya? Cuma minyak wak ado banyak stok. Banyak stok, ya? Ndak ado antri minyak wak. Ah, iyalah. Dari Jakarta, Pak? Ya. Bang. Alhamdulillah, nyaman. Biasanya kaki bangkak, enggak. Oh, kini ndak, ya? Ndak. Capek tibo, Pak? Capek tibonyo. Sopirnyo hebat-hebat. Oh, hebat-hebat, ya. Oh, kenyamanan kan, ai? Oh, nyaman, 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 ya. Berarti biasanya kalau naik bis, kaki selalu bangkak. Ini enggak, ya. Ah, ini enggak lah, ya. Enggak lah, ya. Terima kasih. Jadi, Palala Sakeso berangkat dari Jakarta pada pukul 12 kemarin, dan sekarang pada pukul 12 lewat 30 menit sudah tiba di Terminal Udara Solok. Berarti lama perjalanan 24 jam 30 menit. Sebuah rekor baru bagi bus Palala, bosku. Oke, oke. Dan ini adalah sebagian penumpang Palala yang masih bertahan di atas bus. Yang sebagian lagi tadi sudah turun, bosku, untuk buang air dan sholat ataupun makan. Ah, iyo, berarti kan rahasia Om Bray kini kan kalau dibuka bagasi, bara buah jerigen? Sembilan. Sembilan jerigen. Jadi, awak ndak ado antri-antri solar. Ah, minyak selama di jalan, barangkali bisi tak? Lancar. Dua kali bisi. Iyo, tapi kan ndak lamo-lamo antri. Ndak, itu pun di Jakarta awak bisi. Ah, yang di Palembang, sari-sari minyak tu mah. Awak main kaleng awak lai. Oh. Jadi, awak jos sampai Semarang. Oh, gitu. Start normal, ya. Tapi masuk ini jam berapa ni, Bang? Boleh lah. Jam berapa sih? 12.40. 12.40. Jadi, lah, ado 9 minit, berarti 12.30, ya. Kalau sejarah rumah lah, lah lamo orang dah, lah sejak minyak-minyak tu. Petang lah, 13.20 lah ka Jakarta tu. Ndak ya, ndak lalok-lalok Om Bray ndak. Oh, kiri, kanan, kiri, kanan je Om Bray tu, ndak. Ndak, kalau JB ko, sampai lalok ni duo Om Ajai. Ah, di atas sopir, di bawah separnyo. Di tol tu bantai se lalok lah, di oto 80. Yo, urang sewa lalok naiak, kan? Ado naiak di tol lo. Di tol ado urang naiak, Om. Ah, cuman yang menarik ciek, Om. Duo gaji Om Roy kini nampak tu, Pak. Betul. Ciek jadi kru Sakeso, ciek kru kapa patang nampak tu. Ah, iyo. Awak jadi kenek kapa patang. Ado dapek sewa di jalan Om Roy tu. Ah, jadi pas jadi kenek kapa tu mah. Awak bosan lo. Jadi awak strike lai. Oh, weh, manciang. Manciang mania awak patang tu. Ah, di ma dapek joran tang? Ado di kolam kapa tu, sopir kapa tu aja. Ndak ado sempat bakaja kapa tu. Ndak. Sewa apo, Bang? Sewa, alhamdulillah. Nah. Senang semua. Secepat. Kalau untuk turun di Solok, kosong. Kosong. Jadi penumpang turunnya Padang Panjang, Bukittinggi, Payakumbuh. Oh, berarti Serie A ya? Liga Itali mah Serie A, arah ka apo, arah ka Payakumbuh ya. Kalau disuruh balik lagi sekarang, siap. Kita selalu siap. Iya, iya. Bang Onil, ada Bang Angga Suwardi. Parah ini, parah. Iyo tu. Oh, kaba patang ujan nan labek ari Angga, kan ndak? Sempat apo patang? Lai ujan labek, ujan patang labek. Kalau ni lah live lah tu, mah. Ujan lebat kemarin, ujan. Pasti lah tahu rahasia Om Angga ya. Jerigen banyak dalam kan? Iya. Jadi nggak ada kendala solar yang memakan waktu. Nggak ada. Nggak ada ya. Dek kaki panjang lo dah. Iya, basi, kaki lo basi. Kena sebelah kanan nggak barek kaki nah. Kaki semua. Satu penumpang full ya. Iya. Iya, udah dulu ndak ada kan dipikirin jalan lah kan. Iya. Tinggal jos ya. Lai makan di jalan, kan, awak tu lai karajo cari makan lah. Dah, dah lupo, dah lupo. Dah kajang kamari ko dah lupo lah makan lah. Ado, karajo cari makan lah. 12.30 sudah masuk Solok kan. Masalah tadi siapa info dah? Yuda lah. Terlihat satu unit ANS, ANS dengan julukan Sang Saka, sedang bersiap akan meninggalkan Terminal Barasolok. Ya, ANS Sang Saka meninggalkan Terminal Barasolok menuju serantauan Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Di belakang ANS Sang Saka menyusul MPM Mutia Putri Mulia dengan julukan Velago menuju kota Jakarta dan Bandung dan sekitarnya. Berikutnya ada NPM Firkansa 55 meninggalkan Terminal Barasolok menuju Jakarta dan sekitarnya. Terlihat juga baru masuk satu unit NPM dari perantauan Jakarta dan sekitarnya di Terminal Barasolok, NPM Firkansa 79 Excellent pada pukul 13 lewat 52 menit. Setelah menurunkan penumpang, NPM Excellent langsung meninggalkan Terminal Barasolok menuju daerah tujuan.